بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وهب لنا دينا قيما ملة إبراهيم صحيحا نقيا لا يزيغ عنها إلا هالك ليلها كنهارها، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، pambuyo pomuyamika Allah subhanahu wa ta'ala komanso kumfunira zabwino mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Iyi ndi audio imene ndayipanga pofuna kupanga react, kupanga respond pa audio ina imene munthu wina wake wapanga yokhuzana ndi matalazimu yomwe ikupanga circulate pa social media apa. Alhamdulillah, kuno ku Malawi dawa imene maulama achi Malawi akupanga yokhuzana ndi kuipa kwa matalazimu kuti anthu awatalikire matalazimu ikumveka kwambiri, kuti kunatsala pang'ono kuti munthu unene kuti dawa imeneyi anthu ambiri tsopano akuidziwa. Ndizomvetsa chisoni ukapezeka kunena kuti pamene situation ili choncho kumakabwera anthu ena amene akukhala ngati akufuna azibwezeretsanso zinthu mbuyo kumabakiraso za matalazimu. Akakhala anthu amba ena ongonena zimenezi nde timangozipanga ignore, koma zimakhala zosokoneza mitu ya anthu akakhala kunena kuti munthu amene akufotokoza zinthuzo akuoneka ngati kuti ndi ophunzirako, akuzilongosola zinthu zija ngati kuti ndi ophunzira, moti akumapanga koti ma ayati komanso ma ahadith, kumapanga koti ma aqwalu ama ulama, mabuku a tafsir komanso kukambako pang'ono mwina ma qawaid al-fiqhiyya. Zimene zija akamazikamba munthu choncho kwa anthu amene ali ma awamu zimawasokoneza mitu, moti amasokonezeka kuti kodi pamene papa zikukhala bwanji. Nde la budda min at-tahdhir min haulai, kuwafotokozera anthu kuti adziwe bwinobwino kuti nkhani ya matalazimuyi ndi nkhani imene mkati mwake muli zinthu za shiriki, mashirikiyati komanso makhurafati, zikhulupiriro zosalongosoka. Nde mu audio imeneyi ndikhala ndikupanga respond ndikuyankha step by step muzimene munthu ameneyo amayankhula zokhuzana ndi kubakira matalazimu insha Allah ta'ala. Ndikupempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti ndi audio imeneyi atilipire nayo ife amene tayipanga, komanso amene muimvere, komanso amene muthandizire kuti ena ake aimvere, komanso athandize ndi uthenga umene upezeke mu audio imeneyi umma wa Islamu, komanso ikhale njira imodzi yokakwezera skelo yathu ya zabwino, komanso kukapangisa kuti machimo athu ena ndi ena akakhululukidwe pa tsiku la Kiyama. Amin. Ndiyamba kupanga play introduction imene munthu uyu wapereka pa nkhani yake yokhuzana ndi matalazimu. Pamene pazifunika kuyankha ndiye kuti ndiziyimika ndikuyankha kulongosola pa zimene munthu wafotokoza insha Allah. Tiye timvere komanso timumvetsetse bwinobwino munthu zimene akukamba. Wabarakatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz al-mustama', nkhani ya matalazimu choyamba tisanayambe kusanthula mugwire mawu awa. Chipembedzo cha Chisilamu kuti muchionetsetse katikati mwakemo muli tindale tinatake jamii, kapena ndifotokoze kuti Chisilamu chimakhulupiriranso kubisa information kwa anthu osayenera. Ndi chifukwa chake mukaphunzira kwambiri muzapeza amanena kuti min al-fiqhi alla tanshura kulla ma taqra'u. China mwachizindikiro choti iweyo ndi wophunzira kwambiri akuti ndicho kusamawauza anthu chilichonse chimene iweyo wawerenga. Gwirani mawu amenewo. Number 2, Aliyu radiyallahu ta'ala anhu anazama kula kuti kallimu nasa bima ya'rifun. Muziwalankula anthu ndi zinthu zimene akuzidziwa ndi kale, musakakamire kuwabweretsera za chilendo.
aturidu an yukadhaba Allahu wa rasuluhu, kodi mukufuna kuti Allah ndi mtumiki wake ayambe kunenedwa kuti ndi wabodza? Zimene zimachitika chifukwa mukamawawuza anthu mongowalakatulira posaona size level zawo kuti anthu ali bwanji kuti mungawuze nkhani yanji. Ndichinkana mukuwuzani anthu kuti olo sheikh akamalalikira ayenera kuwaona anthu ndikuwatengera mutu olingana ndiwo, chifukwa akangowatengera mutu osalingana ndiwo pena zimachita ngati kuti nkhanza zimafanana kuti khanda, mwana wa khanda malo muphikira phala nde iweyo uzikampatsa chimanga chokazinga. Zimene zimachitika ukamapereka information kwa anthu osayenera. In fact, mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adazalankhula kuti inna minal qawli ayalan, nditudi pali mawu ena ndiwongolemeretsa anzawo. Yani ukupereka nkhani kwa anthu oti sikufunikira kuti ifike kwa iwo, ndipo imva iwo amangoona ngati mwalemeretsa. Mwanimvetsetsete? Ndikufuna ndisanayambe mumve zimenezi. Jamil, mukulankhula kwina anafotokoza alayhi salatu wassalam kunena kuti kunu katabibi, anthunu mashekhe enu muzikhala ngati dokta alladhi yadau dawaa fi mawdui dai, dokta amene amayika mankhwala pamalo oyenera pomwe pali nthenda. Yani ukamapereka information kwa anthu uziona ndi anthu amene ukuwapatsa kuti kodi ndi olingana. In fact, Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu kutabwera munthu wina wake kuzafunsa tafsiri za aya ina yake, Ibn Abbas anakana. Ali Ibn Abbas, bwana sipo kuduza ifajani. Ali ai ndikuopa utuluka Chiislamu. Ali wallahi sindituluka. Ukulumbira ndiye kudali kulumbetsana kumene kuja ngati akulowa ufumu. Ma wallahi anali kumene kuja. Kenaka Ibn Abbas atamudalira kuti munthu uyo walumbiradi, adayamba kumamuuza tafsiri za aya imeneyo. Yani kutiphunzitsa kuti tiyenera kumayika zinthu pamalo oyenera. Choncho ndikubwerezanso kunena kuti dini l'Islam kuti muyimvetsetse pena pake ilini mchitidwe wina wake okhala ngati muli ndale ina yake. In fact ndikuti muli ndale ina yake. Yani kupereka information ikamapereka Chiislamu sichimapereka kupatula kwa anthu oyenera. Chileo tsopano mu topic. Naam, mukaimva introduction imeneyi ndikanatha kungoyipanga skip chifukwa mukaimva introduction imeneyi mutha kuona kunena kuti zikuoneka ngati kuti palibe cholakwika chilichonse mu introduction imeneyi. Ndizoona adi ndithu kunena kuti Chisilamu chimalimbikitsa kuwauza anthu uthenga wa Chisilamu malingana ndi level of their understanding, mene iwo akumvelera zinthu. Chisilamu chimalimbikitsa zimenezo ndithu. Ndi hadithi yabweretsedwa umomo atharu makamaka ya Ali radhiyallahu anhu imene akunena kuti hadithu nasa au kallimu nasa bima ya'rifun aturiduna an yukadhaba Allahu wa rasula. Ndi athari yoona ndithu ili mu Sahih al-Bukhari. Koma chimene ndapangira play introduction imeneyi ndikufuna kuti ndiyankhulepo ndichonena kuti introduction imeneyi 1 muli mawu amene amakonda kuwanena anthu amene amakamba mawu oona ndi cholinga chonena kuti abweretse zinthu zoyipa kutsogolo kwakeko. Qawlul haqq urida bihi al-batil, mawu oona koma intention imene ikubwera kumbuyo kwakeko nkukhala yoyipa. Atalongosola zimene zizi apanga highlight mawu onena kuti mu Chisilamu muli zinthu zimene tinga zinene kuti ndi ndale. Ndikuzana kuti in fact muli ndale. Ndale zake ndikukhala zonena kuti pali information ina sitimawauza anthu kuopera kunena kuti anthu otikawauza bwina samvetsa bwinobwino. Kupanga hold information kapena pa Arabic nene kuti kupanga tamhil information, kuchedwetsa information kuti wapatse anthu mpaka na itafika nthawi yake yoyenerera.
zimenezo sindale komanso zimenezozo si zinthu zimene zili khaswa ku dini ya Chisilamu ayi. Zimenezo zimachitika kwina kulikonse kumene anthu amaphunzitsana chinthu. Mukamaphunzitsana chinthu simumangofikira zinthu zonse anthu amene mukuwaphunzitsawo kungowauza pakamodzi ndi kamodzi ayi, samapanga choncho. Mumayamba kuwauza anthu zinthu zija malevo khala level ya zophweka kenako ndi kumazikhwimisa zinthu zija kumazikhwimisa choncho mumapanga choncho cholinga choti anthu aja azimvetsetse zinthu zija. Zimenezo ndi zimene amapanga. Even anthu amene amaphunzitsana zophunzitsana amanena skill ina yake amati scaffolding, kuwaphunzitsa anthu pang'ono malevo. Mukazapita ku skulu kuja standard 1 tingoti ku primary, mwana kumufunsa kunena kuti 2 - 1 answer ndi chani, 2 kuchotsa 1. Amaphunzitsa ku primary kuja kunena kuti impossible, zimenezozo sizingatheke. Koma anaja akakwera level kupita mwina ku secondary olo kwina ndi kwinaku 1 - 2 osati 2 - 1 koma 1 - 2 nambala yaying'ono kuchotsa kwa yayikulu amauza kuti impossible. Koma akafika malevel okwererawa 1 - 2 answer imabwera kuti -1. Chifukwa chonena kuti level imene afikayo atha kupangano understand innahum qadiruna al'ana an yafqahu, zimene zikufunika kuti pamene popo zitani zikambidwe. Nde zimene zizisindale kuchinena kuti Chisilamu chili ndi ndale chifukwa choti chimabweretsa information pang'ono according ndi level ya understanding ya anthu kumene ndikulakwitsa. Chifukwa mawu onena kuti ndale awa akutanthauza ngati kunena kuti kupanga zinthu zina zake zoyipa mozemberera mwina mwake kuti anthu asakutulukireni kuti zimene mupanga ndi chani, which is khilafu zimene mawu apapa a Ali radhiyallahu anhu onena kuti hadithu an-nasa bima ya'rifuna akutanthauza. Sheikh Al-Huwaini ana afotokoza kunena kuti idha kana hunaka shay'un mustaghrib linnas, pakakhala kunena kuti pali chinthu china chake chimene anthu amene iweyo uli dera lawolo ndi chachilendo kwa iwo, gharibun sakuchimvetsa bwinobwino, azolowera pa nchidwe ina, koma chinthucho ndichonena kuti ndichoona chili ndi maadila mu Qur'ani mu sunna komanso mu Chisilamu ndi chinthu choona, koma anthu aja kwa iwo ndi chachilendo. Kusaizi yonena kuti ukawafotokozera anthu aja ndi mmene alilimo sakumvetsa, ndiye kuti la budda min at-tamhil, uwachedwetsere anthu aja kufika na mpaka na level yabwino yonena kuti anthu aja chinthu chija angachimvetsetse, ndiye kuti kenako uzawafotokozere akafika level yabwino. Ukatero pamene popo ndiye kuti chinthu chija wachitani wachipereka bwinobwino, wachipanga deliver kwa anthu. And zimene zizi ndafotokoza kunena kuti sindale ayi, sindale palibe chinthu china chiyonse chimene chili chandale, koma ndi mmene umoyo umayendera. And zimene zizi sizili special ku chipembedzo cha Chisilamu chokhayi, koma kulikonse kumene anthu amaphunzitsana njira yake imakhala imene iyi. That's why ndinafuna ndi comment pa introduction imene iyi, chifukwa mawu andale wawawa amakonda kuwatchula anthu amene akufuna zolinga zawo zoyipa. Ndi zolinga za pamene baba muziona kumapetoko, ndinayimvetsera audio iyi kumapetoko ndinazaona kuti mawu aja anawabweretsa aja amapherezera izi. Tiye tipitirize inshallah kumvera. Ya mugawo limeneli ndimalize kupanga comment pa mahadithi awiri amene awalongosola mmenemo. Fotokoza kunena kuti wa inna min alqawli iyalan, anazanena kuti ayalan koma pakweneka kukhala kuti iyalan. Imene ndi hadithi imene iliyofoka akhrajahu imamu Abu Daud min tariqi Sakhar ibn Buraid an abihi an jaddi. Hadithi imene ili yofoka imanena kuti inna min albayani sihra wa inna min alilmi jahla wa inna min ash-shi'ri hikma wa inna min alqawli iyalan. Ima fotokoza jonjo ndi anazango nena sonkati mwakunena kuti kunu katabibi, anangoti qala alayhi salatu wassalam, sindi kuzowa kuti amatanthauza mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndi anangopanga koti kuti qala alayhi salatu wassalam kunu katabib arraqiq, kunu katabib yad'u ad-dawa fi mawdhi' ad-da'i. Anazapanga koti choncho kuti kunu katabib khalani ngati dokotala, yad'u ad-dawa amene amaika mankhwala
kapena kuti machiritso fi maudhu'i da'i, pamalo amene pali matenda kapena pamalo pamene pali poyenera. Iyi si hadithi ya mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Malingana ndi buku la Tarikh Dimashq ya Ibn Asakir anangofotokoza kunena kuti yurwa anna Isa alayhi salam, zikufotokozedwa kunena kuti Isa alayhi salam ananena choncho. Ndi kama ukakatali kamene kumapetoko kumanena kuti kunu katabib arraqiq yad'u ad-dawa fi mawdhu'i ad-da'i. Mafotokoza choncho ndi mmene anangoti waqala alayhi salatu wassalam, sindikudziwa kuti amatanthauza mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama kapena kuti chani, zosafunikira kwambiri zimenezo. Almuhim introduction itaimva, tsono tipitilize kuti kwina kwa kuti bwanji. Zimene zikutanthauza kuti pali zinthu zina zokhudzana ndi matalasimu zimene inuyo simunayambe mwamva, chifukwa cha anthu amene mmakumana nawo oti akuwuzeniwo amakuwuzani mmene inuyo amakuwuziraniwo. Koma mawu achiwiri amene mungagwire ndiona kuti pali anthu ena akasankha kuti ine izi ayi, amakhala kuti basi asankha. Samawunikiranso kuti kodi chinthucho chitakupezekanso ndi ubwino kapena kuyipa ayi, koma kungotenga chiganizo chawo mmenewo aganizira. Salingaliranso aya ija ya Mulungu subhanahu wa ta'ala ija amati wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, mutha kumachida chinthu chikhalire nicho chinthucho chili chabwino kwa inu. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, ndipo mutha kumachikonda chinthu yeti chinthucho chili choyipa kwa inu. Aya imene isayingaliranso iya amangosankha chiganizo chawocho akati ine izi ayi na izi ayi, kunyoza zamini amalonse tambalale kwambiri. Koma tipite pa point chimene kutanthauza kuti mugwire mawu oyambirira aja, ndichona kuti kudzera mukufotokoza zimene ndifuna ndifotokoze apa mutulukirapo china chake. Zamini ndemukatulukira zimenezo muzipasade answer kuti chifukwa chani anthu sakamba zimenezi. Zamini kani ya atolas zikukhala ngati kunena kuti introduction iyo amayibweretsa ndi cholinga chonena kuti apereke impression, apereke sura, picture yonena kuti anthu amene amabisa za matalazimu olo amene amanena kuti matalazimu ndi olakwika amangonena choncho chifukwa chonena kuti anthu tili pa level yonena kuti sitingamvetsetse kuti atatiuze kunena kuti matalazimu ndi ololedwa, sitingamve nchifukwa yake akumatiuza kunena kuti matalazimu ndi olakwika. Malingana ndi kufotokoza kwawo zikumveka ngati akufuna kunena choncho. Naam, tipitilize kumvera. Matalazimu choyamba anthu amene amaletsa matalazimu umboni wawo oyamba mumva kuti mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanapange. Ndiye timve pano kunena kuti adamul fi'li la yufidu at-tahrim. Pamene potsopano ayamba kulowa mkati kulongosola zimene maulama akumaletsera kunena kuti matalazimu ndi haramu, nde akufuna azipangeno evaluate, aziunike bwinobwino ndi kumaona kunena kuti kodi ndizoona. Nde apapa payambidwa kuperekera kaida alfiqhiyya imene akuilongosola bwinobwino imene so tiyanke inshallah. Kusachita chinthu kwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam sizimatanthauza kuti ndi haramu pamenepo. Si chilichonse chimene mtumiki sadachite kuti chili haramu, zimenezo ayi. Kaida alfiqhiyya ikunena kuti adamul fi'li la yufidu at-tahrim. Kukhala kunena kuti chinthu mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana chipange sizitanthauza kunena kuti ndi kuti chinthucho ndi cha haramu. Kaida imene ndiyoona ndizoona adi ndithu kuti si chilichonse chimene mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anachisiya ndi kuti chinthucho chimakhala kuti ndi cha haramu. Zilipo zambiri zimene mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana zipange
koma zinthu zozili za halali, and my example ndi ambiri, koma muone notsopano kaida yabwinobwino imene ili yoona meneno ikhotere kutsogoloku kuti igwirizane tsopano ndi zofuna zawo zimene zili kuloleza kwa matalazimu. Nde akalongosola pamenepo ndi pamene ndilongosole bwinobwino kupanga refute mmene kaidayi yagwirira ntchito. Kaidayo on its own, kaida ala nafsiha sahiha, komanso imagwiritsidwa ntchito ndi maulama, komano kagwiritsidwe kake ka ntchito kamene yagwirira ntchito mu audio mu ndendi kamene kali kosayenera, kosalungama. Tintipitilize. University ndipo tikalowa ku usulu fiqh, qaida ina yake kumeneko imafotokoza kuti al-aslu fil ashiya'i ibaha, akuti aslu ya china chilichonse mu dinimu ndiyo ibaha, kuloleza. Chinthu china chilichonse chiyambi chake ndi kuloledwa, kapena kuti lamulo la china chilichonse akuti chapadziko pano ndiko kuloledwa, kufikira pabwere umboni sarahatan wa direct oletsa chimenecho kuchokera mu Qur'an kapena ma ahadith, apo bi chimenecho ndichololedwa. Zimenezi qaida imeneyi maulama adaitulutsa kuchokera mu aya zosiyana mu Qur'an. ena mwa iyo maayat ndiwanena kuti huwalladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, Allah dakulengirani zonse zimene mukuziona pa duniyazo, yani zizigwiritsa ni ntchito kupatula zokhazo zimene mawazida kuti izi ayi. Kuti ndisatambalale kwambiri ku ayayo, ndikutengereni ku hadith yochuka kwambiri, mutakuipezanso mabuku ang'ono ngati 40 hadithi. Naam, asana titengele ku mahadithiko. Tubwere pa kaida imene ayilongosola, kaidatul fiqhiyya yonena kuti al-aslu fil ashya'i al-ibaha, kuti initially zinthu zonse tsinde lake ndilonena kuti zinthuzo zimakhala zololedwa, kuzipanga zimakhala zololedwa. Kaida imene iso ndi kaida yoona kuti zinthu zonse aslan zimakhala zololedwa kuzipanga, komano funso likhale lonena kuti zinthu zonse zinthu zake ziti makamaka zimenezo. Zinthu zonse zinthu zake ziti. Zinthu zonse zake zimene zikutchulidwa apa ndi zinthu zimene zili al-adat, zinthu zimene zili za jeno, za mchikhalidwe, zimene anthufe timapanga. Kutanthauza kunena kuti al-aslu fil adat al-ibaha, tsinde kapena kuti original zinthu zimene zili za chikhalidwe zimene anthu timazipanga, posatengera kuti tikuzipanga zinthuzo chifukwa chonena kuti ndi ibada. Zinthuzo zimakhala mubahu, zimakhala jaiz kuzichita. Kaida imeneyi imapitilira maulama afiqhi au usul fiqhi amapitiliza kunena kuti al-aslu fil adat al-ibaha wal aslu fil ibadat at-tawqif, ena amati at-tahrim. Ndipo aslu tsinde pa maibada ndiye kuti pazipezeka kaye umboni, zikhala zonena kuti zinthuzo ndizosaloledwa mpaka pabwere umboni umene ukunena kuti chinthu chomupange. Zinthu zimene timapanga pa dziko lapansi pano zilipo ziwiri. Pali zinthu zimene timapanga chifukwa chonena kuti zinthuzo ndi mmene anthu timapangira. Amapanga mkafiri, amapanga msilamu, ndipo tikamazipanga zinthu zija sitimakhala ndi nia kuti zimene tikupangazi ndiye kuti tikupanga ibada, unless otherwise. For example, munthu kugwira ntchito, kusaka nyama kuti udye, kuphika chakudya, zinthu ngati zimene zijazi ndi zinthu zimene zili maadati, zimene timazipanga pa chikhalidwe. Zinthu zimene zijazo asulan patsinde lake ndizonena kuti zimakhala za mubahu, zimakhala zololedwa. And umboni wake onena kuti kaida imene iyi al-fiqhiyya imapanga apply ku zinthu zokhazo zimene zili ma al-adat, ndi aya imene ayikambayo ngati imene ikukhala ngati dalilo imene ikubakira kaida imene iyi yonena kuti
huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah subhanahu wa ta'ala ndi amene anakulengerani zimene zili pa dziko lapansi zonse. Khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah subhanahu wa ta'ala anakulengerani zinthu zimene zili pa dziko lapansi. So nkhani apa imene ikukambidwa ndi nkhani ya zinthu zimene zili pa dziko lapansi pano zimene timagwirisa ntchito mu moyo wa tsiku ndi tsiku, zimene zimatithandizira pa umoyo umene tikukhala. Al-adati, zinthu zimene zijazo kaya zinyama, miyala, mitengo, titha kuzigwirisa ntchito muli monse mmene tingagwirisire ntchitomo. Aslan, unless pabwere umboni tsopano onena kuti chinthu ichichi kuchigwirisa ntchito mu njira yakuti ndi haramu, ndiye kuti pamene popo ada imeneyo ntchitidwe umene wachikhalidweyo nthawi yokhayo udzakhala no haramu. Tsopano mu situation imeneyo chifukwa chonena kuti no apatula Allah subhanahu wa ta'ala wapatula kunena kuti ngakhale ndakupasani zonsezi kukulengerani, khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, koma ichi chichokhachi ndapatula kuti naye chichokhachi ndi choletsedwa. Nde al aslu fil ashiya'i al ibaha, nkhani imene imakhala pama al adati osati zinthu zimene zili ma ibadati. Iyayi al adat, zinthu zimene zili zachikhalidwe ndi zimene asulani zimakhala mubahu. Tikapita ku zinthu zimene zili zachipembedzo zimene tikuzipanga zinthu zija chifukwa chonena kuti tikufuna kuti timusangalatse Allah subhanahu wa ta'ala, zinthu zimenezo asulani timapanga tawaqquf, amakhala at-tawqif, zimakhala zoletsedwa. Ibada ina ili yonse ndi yoletsedwa pokapoka Allah subhanahu wa ta'ala lamule kuti ibada iyi muzipanga mtundu. Endi umboni wa qaida imene iyi ndi hadithi ya Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam imene ili mu sahih al-Bukhari kwa maso Muslim, imene ananena kuti man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Munthu amene angapange chinthu kuchiyambitsa chinthu china chake choti sichili muchipembedzo chathuchi, ndiye kuti zimene zakhala zoletsedwa kwa iye. Kusonyeza kunena kuti muchipembedzo mu tikamapanga zinthu zikhala kuti zinthuzo zilimo kale, tinawuzidwa kuti izi ndizi mupange. Palibe rumu yonena kuti iwe ubweretse chako china chake. Sitimapanga choncho kuma ibada. Kuma ibada achite kukamba kuti izizi pangani mwakuti. Amene wabweretsa ndiye kuti chakecho chibwezera. Pamene kuma al-adati, zinthu zimene zili zachikhalidwe, aslu imakhala al-ibaha, al-ijaza, kuloleza zinthu zachonchozo. Kuti munthu utha kupanga mwina muli mosemo, kuletsa kuzichita kukhala kunena kuti Allah wanena kuti ichichi musaje, ichichi musagwirisire ntchito mwakuti, zakuti izi musapange mwakuti. Pamene pondepa zakhala at-tahrim, pachite kubwera umboni woletsa. Pamene kuma al-ibadat nde viddu dhalika, imakhala opposite ya zimene zozo. Nde kaida yo ndiyoona ndithu yoti al-aslu fil ashiya'i al-ibaha, koma kuti mmene yagwirisidwa ntchito moyipa. Kaida yo maulama a usulu fiqhi sama ibanga apply imene ayipangira apply pamenepa. al-40 an-nawawi muli hadith number 30 imachokera kwa Abu Tha'laba, amene Abu Tha'laba Jurthum ibn Nashir radiyallahu ta'ala anhu akuti Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anati inna Allah ta'ala farada fara'ida, Mungu subhanahu wa ta'ala adakulamula niniyo malamulo, fala tudayyuha, choncho musawasokoneze malamulo amulungu chitani mmene adakulamulirani. Wa hadda hududan, ndipo adaku ikirani malile, fala ta'taduha, musatiole malile amenewa. Wa harrama ashiya'an, ndiye alizina zimene adakuletsani sopano. Fala tantahikuha, musazifikire zinthu zimene Mulungu wakuletsani. Kusoza kuti mudiwe iyi pali zinthu zimene Allah walamula ndi zimene waletsa. Ndeta mvani hadithi kupitilira wasakata an ashiya'a, ndi pali zinthu zina adakhalapo chete Mulungu sada nakulepo kaliponse, yani sada letse komanso sada lamule. Rahmatan lakum, koma kunali kukumverani chisoni kuti ananga kumakini pali ponse. Ghayra nisyani, si kuti Mulungu Yesu anayiwala, aitonse tikudziwa kuti Mulungu sangayiwale.
ndezi ngati zimenezi zimene Mulungu sadalankhulapo kalikonse ife titani nazo. Hadithi ikupitira kuti fala tabhathu anha, choncho musazifufuze zimenezo, kachitani mmene mukuchitiramu basi. Osazilondalonda kuti zimene zindi haramu kapena chancha. Ingopangani Mulungu akuti sana iwale, akanafuna akanadzika mgulu la haramu, akanafuna akanadzika mgulu la lamulo. جميل. حديث حسن رواه الدارقطني وغيره. جميل. من عند حديث كمن قاعدة من دكتور زايدة كلا شكيرة kuti asili ya chili chonse, hukumu ya chili chonse pa dunia pano ndio ibaha, ndicho loledwa kuchita kupatula ubwere umboni oleza. Choncho tikamaona matalasimu palibe umboni direct oleza kuti atalasimatu harama au muharrama, palibe. Tikufotokoza choncho ndichifukwa chake anthu amayesera kubweretsa tima. Naam, kungopanga comment pang'ono pa hadithi imeneyi. Hadithi imeneyi monga afotokozera kunena kuti akhrajahu al-Imam ad-Darqutni wat-Tabrani wal-Bayhaqi wal-Hakim mu mabuku wao anatulutsa hadithi imeneyi. Kama hadithi imeneyi mu isnadi imeneyi tariqi imeneyi ya Makhul ana Abi Tha'laba monga mena afotokozeramu di sanadi ya dhaif. Onle gudi maana ya hadithi imeneyi ndiya sahihi. Sahihul maana dhaiful isnad zima kala jonjo nthawi zina zake ku maijeni kuma hadithi. Kwa majimene ndikufuna ndinene pa ijeni pa hadithi imeneyi ndichonena kuti mukayiona hadithi imeneyi muimva kunena kuti zimene so ikugamba hadithi imeneyi ikugamba pa zinthu zimene zili al-adat, zinthu za general zodi timapanga, zinthu za general zodi timapanga. Wa harrama ashiya'an, Allah subhanahu wa ta'ala akupanga taharimu, akuletsa zinthu kuti izi musapange choncho, zimene zo musaziyandikire. Kenako zikunenedwa kuti mtumiki akunena kuti wasakata an ashiya'in rahmatan lakum ghayra nisyanin. Allah subhanahu wa ta'ala sakata an ashiya'in, anakhala jete pa zinthu zina zake. Maana zinthu zozonena kuti zilipo, Allah subhanahu wa ta'ala anatilengera ifeyo zinthu tili nazo. Nde pa zinthu zimenezozo Allah subhanahu wa ta'ala anakhala jete mosa iwala yayi. Fala tabhathu anha, tsono inuyo zinthu zimenezozo musazifufuze. Izi zikutanthauza al-ashya'u, zinthu zonena kuti zilipo. Pamene ibada tikunena kuti Allah subhanahu wa ta'ala ndi amene amayika kuti kukakhala ineyo kundipembedza, mundipembedze chonchi monga mmene ndanena kuti ibada ina iliyonse imakhala tawqifiyya, yoti tipange malingana ndi mmene malamulo akunenera. Pamene izi al-ashya'u sakata an ashya'i, Allah subhanahu wa ta'ala akukhala jede pa zinthu ma'adat, akukhala jede pa zinthu zimene zile ma'adat. Fala tabhathu anha, nde Allah sakukhala jede pa zinthu zimene zofika jodi waiwala yayi, inuyo musazirani musazifufuze. Hadithi imene ingakhale ili ya dhaiful isnad, kwa maana yake ndiwoona. Ndenda nena kuti imene iyi ikupanga apply pa zinthu zimene zili al-adat zachikhalidwe, osati ma ibadati yayi. Ndilo wamene pakupanga apply hadithi imene pamene ndikubwereza kunena mawu nena kuti kupanga apply pa maadati osati pa ma ibadati, chifukwa ntchito imene matalazimu amagwira ntchito imene tinga inene kuti ndi ntchito ya ibada. Matalazimu amene amagwiritsa ntchito amawagwiritsa ntchito matalazimu ntchito imene imayeneka kuti ikhale ntchito ya ibada. Ndiye ku ntchito ya ibada imene makhala tawqifiyya, yonena kuti pakhale kaye umboni onena kuti ichi mupange ndi pamene muzipanga. Ndapereka hadith, man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Komanso mtumiki akunena kuti kuchokera kwa Aisha radhiyallahu anha akunena kuti waman amila amalan laysa alayhi amruna, munthu amene angagwire ntchito ina yake yonena kuti muchisilamu sina fotokozedwe, Allah subhanahu wa ta'ala pa ntchito imeneyo muchisilamu anakhala chete sana kambepo.
nde iye wapezeka zonena kuti amila dhalika al-amal imene Allah subhanahu wa ta'ala sakata anhu fi din fi al-ibadat mtumika kunena kuti chani fahuwa raddun nde kaida ndi yabwino bwino kaida sahiha thabita imagwirisidwa ntchito koma kuti kagwirisidwe ntchito kake nde sikamene kakayi kagwirisidwe ntchito ka kaida imeneyi sikameneka nde kunena kuti matalazimu palibe pamene Allah subhanahu wa ta'ala waletsa therefore ifeyo titamapanga matalazimu palibe vuto chifukwa chonena kuti Allah sanaletse matalazimu sizili mu gulu la al-aadati monga mmene tionere kutsogolo koma matalazimu amagwira ntchito ya maibadati kwa anthu amene amawagwiritsa ntchito abwino fatwa tosiyana kodi akati fatwa imabwera pa chinthu chimene sudabwere umboni direct kuchokera mu Qur'ani wa Sunna ndando amayesera kubweza timafatwa malifetete kumabweza timafatwa ndicho yamba nifotokoze choncho ai sizoona kunena kuti fatwa amabweretsa anthu pamene palibe umboni mu Qur'ani ndi mu Sunna ndiye kuti fatwa zimakhala kuti zimene anthu angozi kamba iyayi naye sizoona akanena kuti fatwa ndi kufunafuna knowledge pa chinthu china chake iweyo sukuzindikira pa chinthucho whether kaya chili mu Qur'ani kaya chili mu Sunna chilipo koma iweyo sukuzindikira nde wapita turidwa antastafti ukufuna kunena kuti ufune kuzindike upeze al-ifta mene akapereka chinthu chonde amanena kuti fatwa sikuti fatwa ndi zimakhala kuti zinthu zokhazo zimene maulama amanena zinthu zokhazo zimene mu Qur'ani kapena mu Sunna mulibe iyayi mu surati Yusuf uyu mfumu uja atalota maloto waqala al-maliku inni ara sab'a bakarat atalota ng'ombe chanchani kumapeto kwa anena kuti ya ayyuhal mala'u aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun inu nduna zanga za mfumu aftuni fi ru'ya ndipatseni fatwa pa maloto angawa amene ndalota in kuntum lirru'ya ta'burun ngati inuyo muli ndi ibra muli ndi kuzindikira pa nkhani ya chani ya zomasulira maloto pamenepo ndikufuna point yonena kuti fatwa sikunena kuti ndi chinthu chokhacho chimene mulibe mu Qur'ani mu Sunna nde maulama akamalongosola zinthu zimene zozo nde kuti imeneyo fatwa ndi kupereka knowledge pa chinthu china chake kaya chikhala mu Qur'ani kaya mu Sunna ndipo tikakhala kuti ukamba elimu ya dini nde kuti ndikupereka yankho kapena kulongosola zina zake zimene zikukhuzana ndi za Islamu whether kaya zipezeka mu Qur'ani kaya mu Sunna koma zoti anthu sakuzidziwa iwe ndikupanga explain zimenezo kupanga istimbatu malamulo ake kuchokera kaya mu Qur'ani mu Sunna ma aqwalu ama ulama mbuyo masalafu ndiye kuti pamenepo kupereka fatwa osati zonena kuti munthu akanena kuti iyi ndi fatwa ya alimu akuti ndiye kuti pamenepo alimu yamakhala kuti amayesera kulongosola zinthu zoti mu Qur'ani kapena mu Sunna mulibe kamvedwe kamenekoko ndikola kuika oncho at-talasnat kamba kakusabwira direct umboni at-talasnat ndi tamva ku hadithi jakulisha sana yewale Mungu chochi kama harama akadachi chula jamii ndakufotokoza kuti at-talasnat ndi jaiz chifukwa zili ngula zinthu zimene Mungu sakata sada nakulipo kalikose. Number 2 ya kongophera mphongo pamene popo tafotokoza kale kunena kuti kaida ija yonena kuti al-aslu fil ashiya'i al-ibaha kaida imeneyo ikupita ku zinthu zimene zili al-aadat zinthu zimene zili zachikhalidwe za general si kupita ku zinthu zimene zili al-ibadat nde zikakhala al-ibadat asli yake tanena kuti makhala tawqif at-tawqif kuyima apo pakapa bezeke umboni wonena kuti ibada imeneyi muipange mtundu wake ibada imeneyi muipange mtundu wake think imeneyi ndi nthawi yonena kuti ndilongosole makamaka kuti matalazimu ndi chani chifukwa anthu ena makamaka
al-awam anthu ajenofe timangomva kunena kuti matalazimu mwina matalazimuwo sitinawaoneko sitimaziwa kunena kuti akamati matalazimu ndi chani. Matalazimu sindilimbana ndi kutanthauzira wedi la atwalasi mulo pa lughatan pa chiyankhulo koma ndingopita istilahan kuti matalazimu ndi chani. Matalazimu ndi zolembalemba kapena zojambula zimene anthu amazilemba ndi cholinga chonena kuti chifukwa cha kulembalemba zimenezozo ndi kujambula zimenezozo zigwire ntchito imeneyo akuipanga intendi kuti zigwire. Amatheka kujambula chiboksi mkatimu ndikuyikamo manambala osiyanasiyana kenako ndikuchikoleka pena pake, olo amatheka kujambula zojambula zina zake kaya ngati chimunthu kuchijambula kenako ndikuchika pena pake kuti intended purpose cholinga chimene akuchifuna al-ghaya al-maqsuda chitheke pa zimene ajambulazo. Tikabwera ku Islamu munthu ukamafuna chinthu china chake chimene iwe ulibe kudura pa chinthu chimene chocho ndiye kuti uli ndi ma options awiri. Ngati chinthucho chili chonena kuti kapolo nzako atha kuchikwanitsa ndi chinthucho ndi chabwinobwino eti chinthucho ndi cha mubah chololedwa, chinthucho ndi chabwinobwino. For example kamwina iweyo ulibe zakudya nde ukufuna zakudya, nde kufuna zakudya ndi mubah zololedwa, nde iweyo ulibe kuthekera kwa kufuna chakudyacho, uli ndi ma option awiri. Ngati chinthucho nchonena kuti kapolo kapena cholengedwa chinzako ngati iweyo munthu chitha kukwanitsa kukupatsa chinthu chicha, ndiye kuti iweyo uli wololedwa kuchipempha chinthu chicha kunena kuti ndithandizeni zakuti ndiye chinthu chicha cholengedwa chinzako chicha chikupatse malingana ndi idhin chilolezo cha Allah subhanahu wa ta'ala mmene Allah subhanahu wa ta'ala wafunira. Pamenepo sipamakhala ibada ina iliyonse. That's why so kuchipempha chinthu china chake generally ndikuololedwa chabe kuti mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatiphunzitsa kunena kuti tisamachulutse kwambiri kupempha kungopempha popanda unnecessarily ndinganene choncho kuchulutsa kupempha. Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama analesa zimenezo kuti munthu uzipempha pokhapokha ngati pali pofunikira. Pachiwiri pali kupempha chinthu chonena kuti iweyo ukuchifuna koma zolengedwa zinzako sizingakwanitse. Ufuna upange chinthu china chake koma kuti zolengedwa zinzako sizingakwanitse kupanga chinthu chicha. Mwachitsanzo ukufuna kunena kuti wina wake amene anakulakwira akukhululukire, mwina munthu akukana kukukhululukira ndio ufuna kuti akukhululukire. Olo mwina ukufuna kuti utapeza mkazi wina wake oti utamukwatira kaya utapeza mamuna wina wake oti utamukwatira. Zimene ziyanzonena kuti palibe cholengedwa chinzako chingakuthandize kuti chikondi chokukonda iweyo chilowe mu mtima mwa mkazi uja kapena mamuna uja. Zimenezo sizingatheke. Pokhapokha Allah subhanahu wa ta'ala ndi amene angapange zimenezo. Chifukwa Musa alayhi salam ataona atsikana amene anamusangalatsa anampempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti Allah subhanahu wa ta'ala pa zimene mwanditumizira ineyo min khairin kuchokera muzabwino faqirin ine ndikuzikhumba kuti mutandipatsa zimenezo. Now pamene pamabwera dua tsopano ad-du'a kumpempha Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-du'a obviously timampempha Allah subhanahu wa ta'ala zinthu zodi even zolengedwa zitakupanga tili ndi option yo pempha kwa cholengedwa lokungopempha direct kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye pali kupempha zinthu zonena kuti zolengedwa sizingakwanitse zimenezo zonde tilibe option koma kungopempha direct kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye kupanga dua kukumpempha Allah subhanahu wa ta'ala imene yoyo ndi ibada. Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayankhula choncho mu hadithi kunena kuti ad-du'a huwa al-ibada. Kupanga dua kumpempha Allah subhanahu wa ta'ala imene yoyo ndi ibada. Kusenza kuti kupanga dua kumpempha Allah subhanahu wa ta'ala kupempha ko kaifia zikuyeneka kuti zikhale mu chiphunzitso cha mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuti ananena kuti dua mupemphe chonchi.
komanso omupemphayo ndiye kuti akhale Allah subhanahu wa ta'ala kapangidweso mene mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaphunzitsira chifukwa choti imeneyo ndi ibada tinakale imakhala chani imakhala tawqifia. Tsopano anthu amatalazimu mukawafusa kunena kuti matalazimuwa zimatheka bwanji zimene mukupangazi amakuza ndi kunena kuti amenewa ndi maduwa amatheka akuti manambala amene amalembawo ena mwayi amanena kuti amenewa ndi manambala oyimira maaya chani gawo loyamba limene amatheka kuuza ndicho ndamati pamene papa tikupanga dua. Tikaona mu chiphunzitso cha mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amene anatiphunzitsa kuti sinakusiyireni chinthu chimene chingakuyandikitseni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kungopatula kuti ndinakuuzani. Akuti taraktukum fi baydai, ndakusiyani pa plain dini yoyera yoonekera yodziwikiratu, lailuha kanaharuha, usiku wake uli ngati masana kumachita kuoneka kuti izi ndi izi la yazighu anha ba'di illa halik. Munthu amene angasokonezeke after zinthu nditaziyika chonchi amene ndiye kuti ndiwoonongeka. Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafotokoza dua amene munthu tingapangire. Mukufotokoza kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana fotokozepo kunena kuti njira imodzi imene munthu ungapangire dua ndikuilemba dua ija pa chipepala, Ambuye Mulungu ndikufuna mkazi, ndikusakaniza maijeni, kenako ndikukayikoleka pena pake. Zimenezo mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana phunzitse dua imeneyo, dua ya mtundu imeneyo sana phunzitse kuti zimenezi ndi zimene mwina zili ngati zopepukirako. Zikakhala za extreme zimene zimapita mtsogolo ndi amapezeka zoti ena zolembazo amazilemba mwina ndi magazi, ena amazilemba ndi manajisi, ndikumapezeka zoti munthu akulemba aya ya mu Qur'ani pogwiritsa ntchito najisi, kupanga zinthu zolakwika zonyasa, kutenga magazi nkulembera Qur'ani, zinthu zoti zonyasa kujambula zinthu zina zake zoti zoopsa zooneka zina zake ndi amazitenga zimenezo ndikumakazikoleka mokoleka moleka. Zimene zindendi zimene amazitcha kuti matalazimu. Zikakhala gawo limenelo aini akewo amachita kudziwa kunena kuti izi ndi haramu. That's why amatalazimu elimu imene elimu talasimu. Simuzaona class ya open ya public anthu akuphunzitsana kuti lero tiphunzitsana matalazimu, ndikumauza zimakhala zoti anthu amachita kupanga mobisa. Chifukwa chani? Zambiri zimene zimachuluka kumene koko zimakhala zoyipa, zimakhala zonyasa, zoti zosagwirizana ndi umunthu almurua, zimachita kuziwika kuti izi ndi zoyipa. Amenewo ndi matalazimu mwachidule. Anthu amaelekeza kapena kuti amanena kuti matalazimu ndi oletsedwa chifukwa amawayika gulu la ufiti. Tifotokoze pano kuti atalasimatu sizili gulu la ufiti. Pamenepo asanapitirize kulongosola funso limene ungazifuse munthu ndilonena kuti ndi chifukwa chani anthu amawapanga categorize, amawapanga taksimu matalazimu ngati naw'un min as-sihr. Chimawapangitsa anthu kuti azipanga chimenecho, azipanga zimenezo ndi chani? Ndi zinthu zingapo. Chinthu choyamba kuona nature ya matalazimu omene amapangidwira. Matalazimu ali ndi malamulo ake okhuzana ndi za ufitifiti. Izizi zimagwira ntchito tsiku lakuti matalazimu amene wakualemba tsiku lakuti ndi amagwira ntchito. Kupanda kualemba tsiku limene losangagwire ntchito. Koma matalazimu kuli malamulo ngati amenewo. Chinthu ichichi uchilembere magazi, kaya ulembere zaafarani. Kupanda kulembera zimenezo ndiye kuti sizingagwire ntchito. Malamulo ofanana ndi aja umakapeza ukapita kwa asing'anga aja kunena kuti ngati mufuna mupange zimenezi mukaime pa mphambano ndiye mupange mwakuti zofanana ndi zimenezo. Chimene chifukwa choyamba. Chifukwa chachiwiri, zimene matalazimu amagwirisidwira ntchito. Muzaone kawiri ntchito zimene matalazimu amagwira ntchito zimakhala zoyipa zokha. Ntchito zoyipa. Kuthesa mabanja a anthu mamuna ndi mkazi akugwirizana funa kuti banja lawo lithe, matalazimu ake tayakuti. Allah subhanahu wa ta'ala pankani ya ufiti mu Qur'ani amanena kuti fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna baina almar'i wa zawji. Anthu amakaphunzira kwa angelo awiri aja
Haruta wa Maruta, zinthu zimene zimalekanitsa pakati pa munthu ndi mkazi wake, ma yufarriquna bihi baina almari wa zawji, zimene zimasiyanitsa banja, zimatesa banja. Zimene zizi ndi ntchito zina za matalazimu. Muzaona ntchito zina za matalazimu kuba, ukalemba matalazimu awawa upera basi ulere, ukalemba matalazimu awawa mkazi akukonda atiwala mankhwala achikondi, ukapanga nyonchi mwakuti mkazi ameneyu akukonda, ukapanga nyonchi. Zimenezo ndi zimene zimawapangitsa anthu kuti aziwapanga taksimu matalazimu ngati kuti ndi naw'un min as-sihr, ndi gawo limodzi, mtundu umodzi wa ufiti, chifukwa cha zintchito zimene matalazimu amagwira komanso mmene matalazimu amayendera. Naam, ndimafuna ndingolongosola pamenepo. Ende ndizoona adi kuti matalazimu ndi ufiti ndithu. Tiona kutsogolo inshallah. Tifotokoza pano zimenezo. Jamil. Kuma at-talasimat ndi elimu imene ili ngulu mwa elimu 10 zimene zimafanana ndi ufiti, kufanana osa ndi ufiti koma zimafanana. Maulama amene amazitsata za elimu imeneyi amafotokoza kuti kulima elimu zokwanira 10 zimene machitidwe ake zimafanana ndi ufiti koma si ufiti. Jamil. Imozi ma elimu zimene zondi fotokoza kuti pali number 1 at-talasi mimento kunenayo, ndi pali ina amati asemia, elimu semia. Jamil. Elimu semia ndi chani? Elimu asemia ndi elimu imene kudzera mu elimu imeneyo timatha kumudziwa munthu, yani ndi elimu imene imamuona munthu mmene akuonekera ndi kumudziwa zimene iyeyo ali nazo mu khalidwe lake kudzera. Alhamdulillah kuti apanga recognize kunena kuti matalazimu ndi zinthu zonena kuti zimafanana ndi ufiti. Apanga recognize mu audio momwemo kunena kuti matalazimu amafanana ndi ufiti. Ndiye akuti akulongosola zinthu zimene zimafanana ndi ufiti, awatenga matalazimu ajawayika kayapo, ndiye akulowa ku zinthu zimene akuti zimafanana ndi ufiti koma zisali ufiti. Akuti maulumu amene maulama anawalongosola koma amafanana ndi ufiti. Ndiye elimu imodzi imene afuna ayikambe apa ndi elimu asemia ladaihim. Komano ndi zothawa nako pang'ono ndi topiki, koma ndingozipangana also comment zimenezi chifukwa chonena kuti so mkatimo muli zinthu zina zake zoti zitha kuwasokonezanso anthu, zitha kuwasocheretsa anthu, ndipo ndi za ufitiso. Tiye timve. Ndimaonekidwe akunja amati elimu semia. Mukulankhula kwina amati elimu al-farasa, maina ake awiri. Ndibwerezanso pamenepo. Elimu semia ndi elimu imene umamudziwa munthu chikhalidwe chake kudzera kungumuona mmene akuonekera. Jamil. Endili patatu, yani utakumudziwa munthu khalidwe lake kudzera maonekedwe ake mmene adaumbidwira muziwalo zake, kapena kudzera mukalankhulidwe kake, kapena machitidwe ake. Jamil. Elimu semia ili moteromo. Jamil. Imene akuitcha kunena kuti elimu semia ndi mawu ochokera ku at-tawassum. At-tawassum ndi fi'lu imene tingayike kuti ili wazini ya tafa'ul kuchokera pa mawu onena kuti al-wasm ndiye kuyika pa wazini ya tafa'ul, ndiye tikubwera kuti at-tawassum. Kumeneko ndi kumene kukuchokera ismu kukupangidwa dzina ilolo la asemia. And asemia mauwa atha kufananirako tanthauzo ndi mawu onena kuti alfirasa ndi mawuso amene akupezekako mahadithi angapo awalongosolako mahadithi omumu. Think tiwapanga
explain nthawi yake ikafika bwinobwino. Koma ndimafuna ndingolongosola kunena kuti mawuwo zimene akutanthauza ndi chani. Atawassum kapena kuti alfirasa, zoona zenizeni sopano osati zimene akulongosolawa, zoona zenizeni ndizonena kuti pa chizungu ndinganene kuti intuition, pa chichewa ndinganene molongosola kunena kuti ndikuzindikira kwina kwake kumene munthu umakhala nako kuzindikira koma ulibe umboni weniweni mmene wazindikirira. Kungochiona chinthu chija ndikuona kuti ichichi chitha kukhala kunena kuti chithera mwakuti. Imeneyo ndiye amati alfirasa kapena atawassum. Zinthu zimene zizi extent ina yake zimakhalapo wani kuyambira kuchipembedzo, pachikhalidwe, even ku anthu amene amapanga za mankhwala, ma atibau, madokotala, zimakhalapo ku extent ina yake. Inuyo amene mukumverera audio inuyo ndi mboni, mumatheka kuchiona chinthu china chake olo kumuona munthu wina wake olo kuona situation ina yake ndikuona kuti zinthu izizi mmene zikuyendera kukhala ngati zakuti zili mwakuti, ndikuzapanga discover kuti zinthu zija zili ngati mmene maoneramo. Imeneyo ndi intuition pa Arabic imene kuchita kuti alfirasa kapena kuti atawassum. Now zimene amapanga anthu ngati amenewa amatenga mawedi ngati amenewawa komanso zinthu ngati zimene zizi ndikuzipangano over exaggerate, ndikumakalowetsano zinthu zimene zingawapititse anthu kumashiriki komanso makhurafati ndi ma al-aqaid osokonekera. Ndi zimene amapanga. Muona mmene alongosolere nkhani imene inshallah. Ndikukupasani chitsanzo chabe kuti tikhale limodzi pamene papa pa nkhani za ilmu asemia tisanapitilire pamenepa, kapena kuti ilmu alfarasa monga maina ake awiri. Mwitsanzo kwa ilmu asemia amafotokoza kuti mukamuna munthu amene ali ndi wajihun mustadir, nkhope yozungulira, nkhope yake ndi ya round kapena yopitira kumeneko, yadullu ala albasatati wa tayyib alqalbi, ziwembu zosiyanasiyana, wa hubbi alfitna, mchama fitna ngati icho. Pamene ikaoneka nkhope yooneka kuti al-arid, yokula yotakasuka, chiyawo chabwino amati chakusagawala, yadullu ala alfakhri, ndedi munthu oyo ndiopusa kubasi kupepera komanso chinyengo, wa adamu thiqa, ndikusakhuza zakhala labwino, satalike lisafubike. Chami ababe yakhala lali fupi kwambiri, yushiru ila almakari, akuti limatanthauza kuti munthu uyo ndi wadziwembu ameneyo, lakutanthauza kuti sali bwino muzochitika zake, utakulandira tizipongwe kuchokeranso kwa munthu ngati ameneyo zochitika zake. Jamii koma lizikhala lapa katikati, lizakhala labwino, satalike lisafubike. Kosi itu limenelo, mutakumuona munthu kosi limenelo ndinathamangitsa zinazi ndikuthamangitsa kuti mwina nthawi isatalike kwambiri. Ndi khosi limenelo ali munthu akhosi lalitali kwambiri amakhala wa zimenezo. tikudzera ma akitaf, mapewa ake, ngono zimapewa zinzazikulu izi. Mukaona choncho mudzangodziwanso kuti mkulu uyo ndi wamphamvu, komanso akufotokoza kuti chana apa tingofotokoza chomwe chidula kuti alquwa wal khiyana, pena ndiga chinyengo mkati mwake. Jamii komanso kuti wal hasad wan namima, kulungama kwina kwake maiye kumakhala kuti kulima. Jamii kuchoka pamenepo amapitanso ngakhale kuma aljabuha, ena amati zipumizi. Kangoona chipumichi kuti kakunka kuoneka mosongoka bishaka alqubba, ngati mmene imakhalira qubba, kusongoka ngati kibla ija kamamanga kuntunda kumasongokera pang'ono. Onet simangokhala kuti mkulu ameneyo tadullu ala almayli ila alulumi wattijara, ndokonda za ilmu ndati matijara choncho, walfununu aljamila ne timaluso tina tabwino pang'ono chabe kungukupasani chithunzi chokhuzana ndi ilmu asemia. Jamii mungana kambira kuti koma ilmu asemia
tikunena kuti ndiko kumudziwa munthu malinga ndi mmene akuonekera. Ndenda kambanso kuti timatha kumudziwanso munthu malinga ndi mmene akulankhulira. Inki mwatolapo picture zimene akulongosola pamenepo zokhuzana ndi ilmu asemia ladaihim kwa iwo amene amalongosola kuti kuli mtundu wa ilmu ina yake imene ndi akulongosola kuti kungomuona munthu uja ndi umalongosola munthu amene ali wachipumi chakuti amene ndiye kuti khalidwe lake ndi lakuti amapanga zakuti amene akuoneka mwakuti amapanga ndiyo imene akuti ilmu asemia akuti zimene zozo alfirasa akuti alfirasa amalongosola kunena kuti zimene zapangisa kuti afike kumeneku kunena kuti imeneyi ndi elimu imodzi kapena kuti mtundu umodzi wa zinthu zimene zimaoneka ngati kuti ndi ufiti pamene usali ufiti. Alhaqiqa ndiyonena kuti chilungamo chake ndichonena kuti izi zimene akulongosola awawazi ndi zinthu zimene zili gawo la ufiti kumene ndi gawo la matalazimu zomwe tikuzika mbazi apapa. Chifukwa knowledge yodziwa kunena kuti uyu munthu uyuyu khalidwe lake ndi lakuti pamene iwe usanalione munthu uyuyu amakonda zakuti pamene iwe zinthuzo sunazimve kuchita kudziwa zinthuzo motsimikizika kunena kuti mmene mumu ndi mmene zilili ghaira dhanni. Fika kudziwa munthu kumakhala pawiri pali munthu mmene wazionera ngati mmene ndafotokozera mucha munthu mmene wazionera mona uyu apa pamene pakuonekera apa zinthu zitokhala mwakuti ndi zimene zozo zimachitika. Ndiye pali kudziwa kotsimikiza kumene akulongosolera nawo apa kuti ndi elimu zimene zizi ndi ufiti. Munthu sungadziwe munthu mmene alili iweyo usanamudziwe munthu usanamuphunzire. Chifukwa chani? Chifukwa choti khalidwe la munthu woti sunamuone ndi zichitochito zake mmene ndi elimu al-ghaibi zinthu zobisika zimene samazidziwa wina aliyese kungopatula Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anayankhula mu surat an-naml kunena kuti qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa la yash'uruna ayyana yub'athun. Palibe amene amadziwa zobisika kumwamba kapa dziko lapansi kungopatula Allah yekha. Allah ndi amene amadziwa zobisika. Komanso Allah subhanahu wa ta'ala mu surat al-jinn ananena kuti alimul ghaibi fala yudhihiru ala ghaibihi ahadan. Allah subhanahu wa ta'ala yekhayo ndi amene amadziwa zobisika ndipo zobisika zake la yudhihiru ala ghaibihi ahadan sama muonetsera munthu wina wake illa man irtadha min rasulin kungopatula amene wasangalalira mwa atumiki ake ndi amene amawaziwitsira. Kutanthauza kunena kuti palibe munthu amene angadziwe zinthu zobisika za wina wake kapena za situation ina yake motsimikizika bwinobwino kunena kuti confidently 100% kuti izizi umumu ndi mmene zilili. Palibe amene angadziwe zimenezo. Ngati munthu ungaone situation ndi kukhala ndi kafarasa kena kafirasa kena kake kapena ka atawassumu kena kake kama khala dhani and dhani imene yoyo imasiyana malingana ndi magawo atatu malingana ndi chikhulupiriro. Titha kuipanga firasa ina yake kuyika mu gulu la imani ya chikhulupiriro. Muzaone kunena kuti anthu amene ali omuopa Allah subhanahu wa ta'ala kwambiri amene ali imani amadzipereka kumpembedza Allah subhanahu wa ta'ala ndi ize kwa iwo kuona khalidwe la munthu ndi kumudziwa kunena kuti munthu uyuyu ndi wa imani olo munthu uyu ndi okonda mafitna. Chifukwa chonena kuti iwo ali muzimenezo. Endi Allah subhanahu wa ta'ala anayankhula mu hadithi ina yake ili mu sahih al-Bukhari. Allah subhanahu wa ta'ala kuti man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Munthu amene angadane ndi bwezi langa wali bwezi langa munthu amene ali omwe Allah subhanahu wa ta'ala bajati kudziwa kunena kuti ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Anthu amene amamuopa Allah subhanahu wa ta'ala komanso okhulupirira amene ndi ma awliya abwezi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye iwe ukamadana ndi bwezi la Allah subhanahu wa ta'ala faqad adhantuhu bil harb. Allah akunena kuti munthu wachonchoyo ndiye kuti ndalengeza zonena kuti ndimenyana naye. Kenako Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula mu hadithi imene fande hadithi al-Qudsi chankatikatimo ananena kuti kapolo sanga siye kuziyandikitsa kwa ineyo popanga zinthu za sunna
hatta uhibba mpaka na ndimapezeka zonena kuti neyo kapolo uja ndamukonda. Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, ndikamukonda kapolo uja ndimakhala makutu ake amene iyeyo amamvera nawo. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, komanso ndi maso ake amene amaonera, komanso manja ake amene amagwirira zinthu, komanso miyendo yake imene amayendera kupitira kuzinthu. Mukati muone hadithi imene sikutanthauza kunena kuti wali munthu amene ali omopa Allah subhanahu wa ta'ala komanso okhulupirira ndiye kuti maso ake ndi Allah. Ayi, koma kutanthauza kunena kuti Allah subhanahu wa ta'ala amampatsa kuthekera kuona zinthu zina zake zimene anthu ena sangaone, which is gawo limodzi la tanthauzo. Olo zitha kuthandauzanso kunena kuti munthu ameneyo Allah subhanahu wa ta'ala amamuteteza kuti aziona zinthu zokhazo zimene zili zosangalatsidwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala, chimodzimodzi kumva ndi zina zoterezo. Ndiye munthu ameneyo amakhala ndi kafirasa kena kake, ka atawassumu kena kake kamene anthu ena alibe imani, alibe chikhulupiriro ngati iyeyo sangaone zimenezo. Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula mu Qur'ani kunena kuti awa man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas, kodi munthu amene anali wokufa, anali ngati wokufa, fa ahyaynahu, ndife tampatsa moyo, tampatsa imani, waja'alna lahu nura, ndiye tamuyikira dangalira Qur'an, zinthu zoti zizimuunikira zimene akuyenda nazo pa anthu. Kodi ameneyo kama mathaluhu fi dhulumati angafanane ndi munthu amene ali mu mdima, that is osakhulupirira Allah subhanahu wa ta'ala, sangafanane. Kutanthauza kuti ameneyo akhala ndi intuition ina yake imene ena sangakhale nayo, imene kumbali ya imani. Pachiwiri mutakuona kuti firasa imeneyo itokhalanso kumbali ya chikhalidwe, olo mwina za mankhwala ndi kutanthauza apribia zinthu za medicine, kuti anthu amene azama pa chikhalidwe china chake olo pa masewera ena ake, it's easy kupanga recognize kuti situation imeneyo zikhala mwakuti, chifukwa chiwanena kuti iwo ndi akatswiri, ndi madhutajiriba pa nkhani imeneyo, ndi mamahiru pa nkhani imeneyo, ndi amatha kudziwa kunena kuti zinthu zikhala chonchi, atha kupereka firasa ina yake kuti zinthu izi zikhala chonchi. Zimachitika zimenezo naturally, and zimenezozo aliyense amadziwa, amaonaso. Komano tsopano kufika nano poti kumuona munthu kuti munthu sunamuone, komano nkumati mutu wake mmene ulili walau ndi chonchi, munthu uyu ndi wakuba. What is the connection? Iwe wadziwa bwanji kuti mutu wa raundi ndi kuba zikupanga chonchi? Sana yankhule china chiliyonse kungoona kuti mutu wa raundi ndi kuba, ukungoganizira, unless uone chinthu china chake chimene mbuyo chinachitika ndiye upangeli leti, zimenezo ndiye zotheka. Otherwise sipangakhale elimu ya mtundu umenewo unless itakhala karama chodabwisa zimene tizione mtsogolo muchifukwa pangakotako nkhani ina yake yokhuzana ndi al-karama ya Umar ibn al-Khattab, ndiye azipanga link ndi izizi za ili musemia zaozi ngati kuti zikugwirizana ndi zimenezo.